To aphrangsi neli channel kelangver arat do-an aphan neli ning aklong pen aphrangsi abangke kardom chipi paphranglo, kardom. Pini nanglitum pen chethan damnang, mate nanglitum pen chingki damnang pu alamthe ke lahelo. Ilitum methang alongri along anta kejok van ave. Ilitum akhei aphan ilangrok kalima. Tangte ilitum non kopilo keklem nangpo? Labangso alamsi nanglitum pen kachethan damji aphan ning kehang do. Lasi laso alam than damde aphrang neli kele damdedet along an sitame nanglitum le ne pekeng dunthunon. Sitame neli kechini dam mate neli ning alam nangkethanji aphan nanglitum angno kevang ke lalo. Neli tame asap bak isi bak alam ke nanglitum pen paklang dun thekji mene pusi nanglitum angno vangthulo. Lasi aphrangsi neli channel kelangver arat do-an aphan neli akero piparpiklo, nanglitum kadokave, kaike neliphan nang support, nangke-o-e pin, nangkerapdunver, nangkelangpiver, lapen la comment pen chenglok, a like kadokave nangkepidunver atum aphan neli ning aklong pen akero piparpiklo. Lasi nanglitum nangkanghon kaiketa neliphan dobomji pusi ning chethelo. Lasi nelitum pader dipin pen non chethan damphilonang. Lasi ilitum akhei ning isi kedo lapen kachinghon nangji aporlo non. Atheke ning isi lapen kachinghon, ning isi do pen itum kachinghon nangji aporlo. Lalo isi alam chethan damsinang bang akhei aphan. Dei, bang bang akhei ke ning isi kedo lapen amethang akhei aphan kachinghon paphrangpik mate parpik pen ajoksi alanglitum ke ajat ahin tame kapaphrang dun itum thekdun longlo. Ilitum neli chethan damnang, na YouTube alam. YouTube alam sitame neli kedamtang a video alam arjan along tame thanlo je ilitum akhei kejumpik. Sitame bang akhei ke kam, kheipi apotsi dopiklo. Sitame itum jumpik angbong ta itum akhei angbong chinghon thekthedet. Lalo, lasi, lason thakthaksi bang akhei kedo apotsi ajat ahin ta kapaphrang dunsi do. Lalo, lapen non abangke lapu-ansi ilitum angbong, ilitum akhei angbong kachinghonhedet pen ajok methang alongri along anta ilitum nonke chopu longle. Kopi apotlo pulo tangte lake ilitum ning isi kedo thekthe apotsi ilitum keche kebe akhei aphan itum chopunedet, mate chopudet longledet. Ilitum ning isi do lapen kachinghon do pu asonte ilitum aphan nangpheriji apotlo. Sitame ilitum ning isi kedo thekthe lapen kachinghon thekthe. Lasonsi chethan damsinang, ilitum akhei masapso chingthurdun muchotlo, thekdun muchotlo, redun muchotlo pulo tangte ilitum kelangdun selet, mate kipudun tot, kipudun sit. Lasonsi i over smart, lason nangcheplang ret. I lasonsi jon itum aphan nangchepaklang ret pop. Lasonsi ilitum ining keho pen mathadun tabrok. Lapotsi ilitum akhei angbong lapuson a-ot adur kedover apotsi itum ning isi kedo thekthe la ta isonlo. Lapente ilitum kamatha tap ason ning arlo kachibiver la ta isonlo. Lasi ilitum non pen abangke mathalonang, ilitum chelang selet nangnelo lapen langdun un-e nangnelo. Anke lapu, non abangke lapu-anlo, ilitum akhei aphan ilangrok pen ajok ilitum hithi kulat kedam anta nonte kaphere nang keche kebe akhei pen. Ilitum akhei kejum aparsi ako nangjumthubom asonsi itum non chethekdam longlo. Lasi itum lapuson apor nangleroklo apotsi ilitum kejokji atovar avedet poma, lata isi ningje ingtung. Lasi itum kejokji atovar dolang. Ilitum akhei angbong, ilitum ning isi pen non iphrang kevang abang ako. Non kedamtang ta dode pu aphan kali, dolo, 100% angbong pen 50% an abangke kachinghon atum, mate kachinghonji aphan kamatha atum do. Lake neli kadokave amat aphan pudamde. Sitame itum do-un ahelang. 100% angbong, 100% jongsi itum chinghon theklo pulo tangte, ilitum akhei aphan bangtum bang keche kebe akhei atum sitame itum aphan nangphereji. Mate itum aphan nangpuhaihe lalo. Sitame bang nangpapu haihe nang, bang nangpaphere duk nang pu aphan kali. Sitame itum akhei, ilitum methang alongri apotsi ilitum kachiraikom nangji, ilitum ajat ahin name kepaphrang dunji aphan ke itum klempon nangji lalo. Lalo neli pen ipudam kangtung ke. Lasi ilitum ajat ahin le chethan nam sitame ilitum isi khei alam vangjui apotsi itum akhei, methang akhei along kopine sungdetlo, kopine alam arjulonglo pute neli ning sitame chedono reret. Lasi lapuson ning chedono pen apotsi pini nanglitum aphan name chethanlo, ilitum ning isi kedoji aphan matha ponthu lonang. Lasi non kedo, non 50% an abangphu ke ning isi do tahailo. Sitame la-an sose kedo thuji aphan ilitum bor-ipon lonang lalo. Lasi ilitum jongsi jo ning isi dolo pulo tangte ilitum akhei si paphrang dunpo. Ajat ahin sitame itum klempon me, dampon mepo. Sitame non ason itum ning isi dode lapen kaike sitame itum kachiputot, kachiputsit, kejong dun tap lokchot pulo tangte ilitum akhei ke lapusi paphet dun bompo. Lasi ning thelo ilitum la-an sose itum ning isi kedo pen, la-an sose itum kachinghon pen itum kapaphrang dunji aphan itum matha pon lonang. Lalo, pini nanglitum pen kachethan damji alam do-o sitame neli ning kopima kamatha labangso alam si nangtum pen chethan damchotlo. Lasi ladak konane kele damde dokok sitame nanglitum si ne pekeng dun thupo pusi neli ning theparpiklo. Lasi neli puthot nanglitum pen kevangji lam arjan sitame nangtum pen paklang thu bomji. Lasi neliphan kopi alam arjan, kopuson ma la kadokave alam sitame nanglitum pen ne nangthan dun bom, nangpari dun bomnon. Neli un-an ke nangtum aphan mesen mesen alam kevan pen nangtum aphan ning nangkapathe alam pen chenglok kaprek kaprek alam sitame kevan thu thek bom aphan han hirjume sitame nangpinon. Si pini nanglitum pen kachingki kachethan dam alam, mate nanglitum aphan ning arlo nang alam, nangkethan alam abang ke lapu-an si kangton-iklo. Lasi itum akhei ansose kachinghon thekji aphan, ansose kachingri thekji aphan neli ning aklong pen Arnam along hirjume hanglo. Ning isi dovekpo lapen dovek si doji pu ne bangso ning kethe pen pini alamthe abang ke ington-iklo. Kardom.